Un felis anochi na tur nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Entrevista ku tan skuchá pa grandi i chikí Ban Papia Bèrdat ku boso sirbidó Sharlon Charlie Wilson. Awe dia tres di febrüari 2022. Nos tópiko di awe ta, Kiko ta deporte? Kiko ta deporte? Ta nos tópiko di awe pa motibu ku pa años mi ta tende tur tipo di partidonan polítikonan ta bini den kontienda ora di elekshon bin papia ku kon importante deporte ta pa mucha, pa nos salú, pa nos kana, pa nos rekreá. Anto mi ta para ketu bisa si mi tin ku kuminsá for di tur kos ku tin djaber ku deporte. E palabra kiko ta deporte? Enseñansa, edukashon, religion, rekreo, negoshi, kiko ta deporte? Nos a bin ta trata deporte ultimo añanan aki den pakete di enseñansa. Den pakete di enseñansa ta nifiká ku deporte ta un kos ku bo ta bai siña na skol e ora ei. Pues kaminda normal un ora di pouzel òf un gimnastiek na skol ta mas bien un relahashon kaminda e mucha ta stòp di kòrda riba e lès. Pa e simpel relahá su mente, ontspan su spiranan pa e ta trankil pa e por siña mas mihó. Deporte ta algu ku bo ta praktiká sea pa kompetensia òf bo ta praktiká komo trabou. Awor, Kòrsou, kiko nos ke ku deporte? Den añasnan patras, si nos ban den añanan ochenta bin ariba, ku mi por kòrda ku mi tin un tiki tinu, tabata tin hopi torneo di tur tipo di deporte na Kòrsou. Ke men for di wega di dam, skat, dòminó, futbòl, beisbòl, sòftbòl, Tur tipo vòli no papia mes tabata tin den barionan organisá. Kaminda bo ta haña torneo di bario kontra bario i for di e gruponan aki bo tabata haña e timnan original ta bini scout hende for den bario hinka den ekiponan ku ta kompetí riba nivelnan mas grandi. Pero pa añosnan patras aki ta biniendo tur hende ta papia Tur vèlt ta odido, tur vèlt ta shushi, vèltnan no ta sirbi, no ta apto, pero nos muchanan ta train riba dje, un banda na nos benefisio, pasobra ora nan yega Merka ei, manera bo por mira, pone nan ta pone wante bou riba e gras tapijt ei, anto kue tur kos, nos ta manda e stofzuiger, pasobra nos reakshon ta hopi mas rápido ku hopi hende ta kere no. Anto esaki mi ta bisa, dikon nos no por siere ku tènis? Tènis ta un kos ku a para bira ta pa sierto hende na elite, so mi ta komprondé pa bo praktiká tènis, e rèket, ke kosnan ei ta hopi karu. Pero nos tin ku bai hink'é den un sistema pasobra mi ta keda kere ku tin hóbennan ku si nan haña spònser, si nan haña para nan tras, nan por bira grandi. Pasobra nos a prebele ku nos tin hendenan ka sali kampionnan batiendo hendenan grandinan afó di paisnan mas grandi den tènis, futbòl nos a sali kampion, bo ta haña beisbòl. Anto mi ta bisa tur hendenan afó ei Dikon no por bin ku un sistema kaminda nos ta ban disidí pa e pais aki for once and for all? Tende, nos ta ban hasi negoshi, nos ta ban eksportá nos atletanan, nos ta ban duna e mucha ku ke ta un atleta un un espasio pa e por bai skol i praktiká mas tantu ku ta posibel den e disiplinanan ku e por hasi. Putele ku e por haña manera un kódigo na momento ku e drenta ku mañana ellos ke bai afó nan kumpr'é bo ta haña sèn bèk ta bin Kòrsou un sistema mas organisá pasobra semper bo ta baña bo ku e private sectornan bo coach personal coaching esei nos un pokita pero pa esun general mi ta bisa mester tin un sistema kaminda e ta bai ta di tal manera organisá ku tur hende tin e oportunidat. Campingnan, no pa ratu ratu, pero campingnan konstant ku si e mucha disidí ta esei ke bai hasi, e ta bai skol dos tres ora, bai train. Anto, no laga nan train den solo di mèrdia, no tin mester, Pasobra si e ta train beisbòl, laga e bai mainta, ora e subi shetor, bai kore, bini promé ke solo pa e por train sigur un kuater sinku ora pa e full train. Anto parti merdia bo ta bai den un klas di èrko gewoon haña bo teorianan ku bo vakanan ku ta mará na bo deporte. Pero e mucha mester tin mas tantu tempu pa e praktiká deporte, mas tantu tempu pa e praktiká su muzik. Anto asina ki nos ta ban traha hendenan di kalidat ku fásilmente nan ta drenta merkado, laga e skouternan bin fo'i djafó, ban drecha nos bakinan di zwembad, ban drecha nos tèniskortnan, pone nan den bario, Buurtcentrum atrobe e punto clave ta centro di bario riba nivel di 21 century. 21 century ta e manera moderno caminda bo ta crea diferente facilidad cu ta sincronisa te hasta bo servicionan publico por bay idenan. Caminda cu un persona por yega hopi facil den bario y haya su servicionan publico. Pues awor ki tin paga facil, tin nan por paga facil, nan paga facil nan e lugarnan, paga tur nan cosnan, traha cita pa dokter, pues tur cos bo por haci si bo tin un buurtcentrum riba nivel di 21 century. Ok, caminda un si bo wak bon, si bo ta un basketbolista ta riba e mesun bo ta hunga futbol, mini futbol, ta mesun un vèlt bo ta hunga vòli, ta e mesun vèlt bo ta hasi tur kos. Pues, nos no hasi kosnan muchu muilik, solamente bin bèk e buurtcentrumnan pero den moderno, den un sistema modernisá. Pasobra nos tin potensial, pero atrobe kiko ta deporte? E ta algu pa mucha siña na skol, e ta algu pa bo hasi komo negoshi òf e ta algu pa bo hasiel komo un trabou, forma un kariera. Anto esaki mester ta bon definí den un plan di gobernashon kiko nos ta ban hasi ku nos deporte. Wak akinan, FDKK awor aki no tin sèn pa deporte. Ah, no tin sèn, mester puntra e trahadónan pa nan bai kas, pasobra a lubida e presupuestá sèn pa deporte, anto awor e trahadónan no tin sèn pa kobra. Direktor tin ku puntra nan pa nan bai kas riba nan mes petishon òf kosnan. E ta konan ku no por. Si nos ta bisa deporte ta importante, ban hinka sèn den deporte realmente. A yega un momento pa no solamente paga un kontribushon na un grupo, manera ántes bo ta un kolaborador den futbòl ta na bo un kontribushon. Beisbòl Cedreco tabata duna algu di un kontribushon. No, a yega un momento pa bo manda hende studia e materia. Tin diferente kurso ku nan ta laga nos bai ántes por nada di parti Cedreco mes. Pero laga nan kuminsá bai riba un nivel e trainingnan aki pa nan bira un instruktor realidat, anto paga nan. Na lugá ku nos hinka sèn otro kaminda, ban hinka sèn kaminda ta trese sèn. Pasobra kada be ku e muchanan wòrdu di scout, bo ta bai haña un montante di sèn ku ta bai den fi, ta bai den pòt. Drecha nos zwèmbatnan, Drecha tur nos disiplinanan i ban konsentrá riba nos disiplinanan, evitá scouting bin fo'i djafó, diferente grupo di scouting ku ta bin wak spesífiko kua muchanan ke, kua muchanan no ke. Anto bo ta bai haña e ora ei aserka e gruponan ku ya kaba tin hendenan ku nan a scout na Kòrsou ta bin kasèn pasobra nan ta mira ku nos ta serio. Nos ta number uno na mundu den porsentahe di habitante ku ta biba na un pais ku ta hunga beisbòl den Grandes Liga. Pa un pais manera nos, asin ku un isla manera nan ta bisa, di shen i setenta mil hende, tin mas ku diesinku hende ta hungando den Major League, ku ta konsistí di alrededor di un treshen sesenta hungadó. Pues, Ta un porsentahe sumamente altu nos tin no kompará ku un San Domingo ku bo produsí miles di hungadó. Anto nos di Kòrsou tin hopi hungadó ta hunga riba nan kompará ku nos shen i sesenta mil hende. Kaminda nan tin San Domingo nan aki tin miónes di hende ku Venezuela. Anto nos tin ku kuminsá rekonosé nos mes den kiko nos ta bon, anto traha riba e puntonan ku ta bon pa por fortifiká. Pero nos ta lag'é na mitar, anto buska pa krea otro sektornan, otro divishonnan, anto na final nos ta keda ku tur kos mitar, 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 mitar. Esaki ta mi kontribushon awe pa nos ban pensa kiko nos ke hasi ku deporte, ku e ta keda algu pa skol òf e ta bira un trabou òf e ta bira un negoshi. Pero Kòrsou tin entradanan grandi, supstansial ku por bin bèk, bin derivá den bo enseñansa, den bo turismo i komo labor. Ban pensa riba esaki. Un biaha mas boso sirbidó Shalom Charlie Welch ta presentá e programa ku bosan tur ta spera kada dia di nobo ku nos ta bin ku algu dediká pa bosnan i algu pa nos dismira e potretnan di kosnan ku tin skondí ku tòg teinan ku nos por hasi bon uso di dje. Nos ta dispidí di boso programa tan skuchá.